What it do? Nigga Rachi at it again. Smoking on some of that Seth Green. You dig? The east side feeling his back, relax, adrenaline crack his whole fucking head open. Nigga, this rolling, ride the 7.5 like it's stolen, and only eat the bird if it's golden. Dog pound with it, neighborhood hot boy, in and out the city, got no pity for a cop boy. Chucks on my feet like a nigga ain't made it. Every single dude in my life, I paid it. Ride with my nigga on the daily, grip shit crazy. A king sense killer, Cali raisin. Snoop Dogg, nigga, I'm the boss of this rap shit. We the West, nigga, getting richer off this rap shit, yeah. I'm on my TIP, nigga Eastside, gorilla on my mama, I'm a beast, right? I'm going all in, guns on the table, and 21 bitches in my stable. That's about bad luck when they wanna hear that street shit. I'm on the corner with my foolies and I'm popping off a double stack tripping and I'm chunking up the east, bitch. What it do though, like me and my nigga E used to ride to the crease with the two-tone flights. The word of wheels got in 2 more fights. 5-1s got me looking like I'm from the game. I guess a fuck is what it is, nigga, that's on my name. Yeah, scrap it out and bring the plapper with ya. Fat boy going stupid, bring bananas with ya. Boy, tat it up, any nigga going after homie. Keep your mouth closed, ratchet on me. The talk of the city on my mind. Watch till he doing big pop. Stretch your sucker out like a lobster. Breaking up lobster. Nigga, don't call your mama, call the doctor. Yeah, signed, sealed, prescription filled. Head nigga on the west said they need a deal. I feel what you're saying, nephew. And my priority is the west. So stay hood and stay street. Come on, love. Who that nigga that you love? Smoke, ride, and count G's. Like Flavor Flav, 5,000 in the mouth, he be the best. We ain't supplying that pure pressure. Dark now, nigga. You know we blowing the test because you know. You know we got that shit we smoke. You know that shit to blow your mind. Come on, time and ass whipping. Pop, clap, flip it back. Knock him down, who hit him? Get him down. You know I'm on their ass like a pit bull on that. So shit can break him fast. Siamo con Pastore oggi capitano dei Virgin. Nel primo tempo questa semifinale state giocando abbastanza bene, siete partiti malucci, poi siete ripresi. Si sente la mancanza di Ciotola perché non c'è molto raccordo tra Mirabella e la difesa. Perdete 2-1. No, vabbè, una partita molto equilibrata, molto pesante perché comunque gli avversari sono bravi, giocano palla a terra. Noi non possiamo esprimere il nostro gioco appunto per l'assenza di Ciotola. Niglio per il momento gioca a centrocampo. Cerchiamo di pareggiarlo almeno e poi ci giochiamo tutto, anche con il ritorno di Ciotola per il ritorno. My name, she got a tattoo. Hood as a swap meet, but bougie as a rich kid. Saying like a bitch, I'm so happy that my dick's big. I'm so happy that my dick's big. Hey bitch, come and lick this. 2 in the morning and I'm rolling with a bad bitch. Baby looking good, but I'm thinking about getting rich. She thinking about this dick. Stop by the store, got a blunt and a quick pick. I'ma hit the lotto, little mama, you so physic. Can't drive a stick shift, I could drive them thick hips. Yeah, it's the trip. Ain't too many niggas that can do it like this. See, I'm just a hustler on a late night shift. East side riding, gotta get that grip. More haters, more guns, more clips. More blunts to light and more fists. Watch out for the blitz. If you in the pocket, better pull real quick. Me and my nigga shit, we ride like this. I need you to smash this whip for more chips with my dip. Tell them, get with the program. Watch how they be on the nuts when it go down. Moving fast, no time to slow down. Moving fast, no time to slow down. Tell them, get with the program. Watch how they be on the nuts when it go down. Moving fast, no time to slow down. Moving fast, no time to slow down. I'm on the 710 South, headed back to Long Beach. Got a show to do with my hard life homies. Midnight Blue, Benzo on dubs. I got the Siamo con Ercole alla fine di questa partita, è stata davvero una battaglia, la guerra è dopo la ritorno, diciamo. La prima battaglia l'avete vinta voi, 4-3, siete stati anche con un uomo in meno. La tua grande prestazione è stata coronata da un bellissimo gol, quello del pareggio, un grande colpo di testa su un fallo laterale. Magico, hai fatto una grande partita, il fatto che non c'era Ciotola ti ha costretto, diciamo, già sali molto, però ti ha costretto a salire ancora di più per dare una mano a Niglio e a Mirabella. L'hai fatto benissimo in progressione, l'unica pecca è che, diciamo, col destro non calci molto, ti sei spesso trovato sul destro.
Che c'è da dire? calciare col destro, no? È stata una partita difficile, gli avversari sono forti, giocano la palla a terra, ci siamo trovati sotto, però siamo stati bravi a recuperare. Niente, ora andiamo al ritorno con Ciotola, si spera di fare bene. Volete conquistare la vostra prima finale? Spera. Però c'è una statistica che va contro di voi perché gli ACAB hanno sempre perso l'andata e poi sono passati al ritorno. Vuol dire che ha Volete sfatare questo tabù a Ciotola. complimenti per la tua prestazione.